Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak dam tlang cio maw? Chin Info hmin in nan kut kan lo kai. Tuini 2024 October ni 21 tlawngkai nikhat zing kan thuthan ding pawl. Tualsung thuthang, Mindat khuapi kiangkap vanzam in an kap. Ramsung thuthang, AA in SAC ih Western Command Headquarter an neih vivo thlang. Myawaddy thlanglam ralveng camp pathum ih SAC ralkap pawl an tlanzam. Pinlawng peng ih raltlan mipi pawl Pyithu Sit ih an luh lawngah khua ih um an siang. Mandalay ih China Consulate zung bom puah thu ah NUG le SAC in thu an suah veve. Luaikaw khuapi ah phunsang tlawng le tlawng dang ong dingin SAC in an tawlrel. Leitlun thuthang, Israel Prime Minister ih inn drone in voithum an kap. Lebanon le Gaza cu Israel in a rual in a nuai. Mizoram sungah tuizar ihsin thilri phur mawtaw an cawl hrih ding ti thuthang pawl kan run than ding. Tualsung thuthang, Mindat khuapi kiangkap vanzam in an kap. Chin ramkulh Mindat khuapi a sihpin veng Pu Vom Tumawng Park kiangkap cu October ni 19 zing, zing nazi 9 le khuai hrawngah SAC in vanzam ihsin ṭum hnih rori bom in an thlak, tiah Zalen Media in a tarlang. SAC in Mindat ih an bom thlakmi hi pawn 500 a ritmi bom a si ih ṭum nga lai an thlak a si. Tualsung phone line an phih ruangah siatralnak a thlen dan cu thei a si hrih lo. Hla ral ihsi khuasung bom thawi an thlak lai cu kan vun hmu ban nain a hmun cekci hi kan thei hliah thei lo. Phone line le an phihnak a rei thlang fawn ih mi a tuahmawhmi a neih le neih lo khal kan thei lo. Suakvak in kan va hliah ngam fawn lo, kan relh khiau khi a si, tiah Mindat tualsungmi pakhat cun a rel. October ni 17 ni khalah Mindat khuapi Ṭaihne a hmatli lamah vanzam in bom a rak thlak dah ih tuahmawhmi a neih hnuaihni thu theih a si. Ramsung thuthang, AA in SAC ih Western Command Headquarter an neih vivo thlang. Rakhine ramkulh An peng ih Western Command Headquarter Sitat kiangah do awknak a sosang ih AA in an hmunpi an neih cuahco thlang, tiah theih a si. October ni 20 ni tiang an do awknak ah Western Command Headquarters va thleng thei dingin Pukpi Battalion le Ralthuam Battalion COD vial in in dang thlang. Peng 3 hrawng lawng a duh thlang, tiah AA ralkap cun an sim. AA ih ralhmai nornak hin Western Command Headquarter luhka ih Khamaya Tongkhun Tong tlunvan ralkhamnak le rallam kilhimnak hmunpi Saya Phatat ti pawl cu an la fel zo ih tufang hi SAC checkpoint zawn ah an kap aw rero lai, tiah theih a si. Khamaya Tongkhun Tong kan la fel ih SAC pawl cu an dungsip vivo. Tainsi Yung kiang Western Command Headquarter kan va neih cuahco thei thlang. Mizan nazi 10 ihsin zinglam 2 tiang hrawng nasa takin kan kap aw. SAC lam in vanzam thawn hetchet an bawm, tiah an rel fawn. SAC ṭantu lobby media pawl ve thung cun Western Command Headquarter kawm ih Tatsi Yung kiangkap ah kah awknak a sosang ti tiang vial in an ngan. October ni 11 sim lam ihsin Chimian Ṭatyin Khamaya Tongkhun Tong an la zo, tiah thuthang a um nain AA lam cun tui caan tiangah official ih thusuah an tuah hrih lo. Cuhleiah Tawngkoh khuapi zinpial, Mai khuapi ihsi peng 93 hlatnak An le Mai lam zinpi, Ṭamain kung ih SAC Defence Camp pakhat khal October ni 19 ni zing 4 ah AA in an la ngah fel. Ṭamain kung camp hi Western Command Headquarters thawn farlawng 3 vial in a hla aw ih tucun AA in kilkip in an kulh ngah thlang, tiah tualsungmi pakhat cun a rel. An khuapi cu AA in an kulh bet thluh zo, Western Command Headquarters thleng dingin ziang ngai a sam nawn lo. A kiangkap khua ih mipi khal AA le SAC in tlan dingin an sim veve ih tualsung mipi khuahlum an um nawn lo, tiah An khuapi mi pakhat cun a rel. An khuapi do awknak ah ralkaihmi SAC ralkap pawl ih meithal kaihmi le an sinak pawl zoh ihsin ralhmai tawng an dei aw nawn lo tuk ih number 8 pehtlaihnak zung sang engineer ralkap tivek tla an si. Thih khuhhran hreh in ralkap pawl kuat aw in an cobor aw ṭan thlang a si ti cu a fiang mai, tiah AA thawi naivaimi pakhat cun a rel. Kan dung October ni 10 ni khalah An ihsi Padan fehnak zinpi ihsin Western Command Headquarter lamah ralkap thazaang 100 tluk hrawng an thlah bet, tiah An khuapi mipi pawl in an rel. SAC lam in vanzam thawi theitawp ṭan an khawh vekin AA lam khal in howitzer pukpi, pukpi te nau le drone ti pawl thawn ralhmai an nor nasa, tiah theih a si. AA lam in an nor neh vivo ruangah October ni 12 ni ihsin SAC lam cun Rakhine ramkulh sungah MEC phone line lo, phone line dang hmuahhmuah cu an phit thluh ih October ni 19 ni ihsin An khuapi le Hmunbawh kan in MPT signal cu a um duatdat tiah theih a si. Tufang Rakhine ramkulh sungah hin An khuapi hleiah Maungtaw nitlak lam ih ramri kiltu Nakhakha 5 hmun le Guah khuapi kiangkap ah kap hnih do awknak a sosang in boruak a ṭang nasa tiah theih a si. Myawaddy thlanglam ralveng camp pathum ih SAC ralkap pawl an tlanzam. Karen ramkulh Myawaddy thlanglam Tihbawbu camp ih ralveng camp pathum ah ṭan a rak khawhtu SAC ralkap pawl cu October ni 20 ni zinglam ihsin an camp suahsan in an zam hlo thluh tiah KNU Brigade 6 ih Strategist Colonel Soneda Thu in a rel. Lawkikaw Myutit kiang ih Suairaw Kung camp cu do in kan la fel zo ih Tihbawpu camp ih ralven camp pathum ih ṭan a khawhtu SAC ralkap 70 hrawng cu KNLA le ṭangrual ralkap bu in kan nor peh ding ti phangah anmah tein an rak tlan hlo thluh tiah a rel. Colonel Soneda Thu cun nan sip lo ahcun kan lo kap ding tiah mizan ah kan theihter. Tuini ah an rak sip thluh tiah a rel. Tui dinhmun ah camp a pahnih in KNLA ṭangrual cun an la zo tinak a si. Cuih hleiah Kawhkarei Myawaddy karlak Asia Highway parah SAC Aungzia operation in an va nor ruangah KNLA ṭangrual ralkap bu thawn an kap aw rero lai ih SAC lam in Y21 vanzam hawi in bom in an thlak ciamco tiah theih a si. Myawaddy thlanglam ih um SAC ih Suairaw Kung camp cu ralkap thazaang le ralthuam va bet thei lo dingah thla 7 sung rori an kulh hrem hnu October ni 17 ni zinglam ah KNLA Cobra Column 1, Cobra Column 2 Venom pawl kom aw cun a bu in an va luak thei a si. Pinlawng peng ih raltlan pawl Pitu City an luh lawngah khua ih um an siang. Shan ram thlanglam Pinlawng peng sung Sawngpiang khua ih raltlan mipi pawl cu Pa-U National Army, PNO pawl in Pitu City ka lut ding ti ih hmin an khen lawngah khuasung luh an siang ding an ti ih raltlan mipi tam zet cu khuasung lut ngam loin an hrantang a si. Pinlawng peng ah June thla zarh netabik ih do awknak a um ruangah Sawngpiang khua mipi cu sahimnak hrangah ral an tlan ih a rei tuk thlang zo ruangah khuatlun an duh zet thlang thu khua mipi pawl cun an rel. Khuasungmi pakhat cun khualuhka zaten PNO in an kham thluh. Khuasung luh nan duh asile kan pawlkom ih lut dingin mipa zaten hmin nan khen ding ih ralkap training nan kai lawngah nan sungkua in khuasungah luh kan lo siang ding tiah in ti. Mi hrekkhat cun an harsat tuk thlang ruangah huam lo cingten PNO ih lut khal an um tiah a rel. Sawngpiang khua mipi in khua an suahsan ihsin khuasungah mi hrekkhat le SAC ralkap cun PNO Pitu Sit pawl an ra lut ih mipi inn ah an ceng. Sawngpiang khua hi innkhi 2000 hrawng an si ih mipum 10000 tluk an si. Tufang ah hin Pinlawng peng thlanglam ah do awknak a sosang ih pukpi le vanzam thawn SAC in an kap rero a si tiah tualsungmi pawl cun an rel. Cuih hleiah Sisain peng ih Sawngmubua khua, Ṭhiman khua, Ṭhiṭam khua, Ṭhamyan khua le Nuakhaih khua pawl ih tualsung mipi pawl cu PNO Pitu Sit pawl in nitin ten rawl hmin cia an khai awkter ruangah harsatnak nasa ten an tong a si tiah theih a si. Mandalay ih China Consulate zung bom puah thu ah NUG le SAC in thusuah an tuah veve. Mandalay khuasung ih China ram palai zung pakhat a simi Consulate zung bom ih puah an ton thu ah NUG cun cuvek a tuahtu pawl cu a dem thu October ni 19 ah thu a suah. Mandalay khuapi Chianmiatazi veng ih China Consulate zung cu October ni 18 ni simlam nazi 4 le khuai hrawngah bom ih puah a si ih, mallai cu a siat nain milai tuahmawhmi an um lo. Hivek ih venghnen ramkhat le ramkhat karlak boruak sia thei ding zawng ih thathawhnak, humhim sawn lam ding a simi ram palai zung in tuahmawh a si hi cu kan dem a si, tiah NUG cun an casuah sungah an tarlang. Hi thil thleng ruangah phunhnam zawng ih buainak a suah khal kan phang ih, NUG cun biaknak le miphun lam hngirhngo awknak suakter thei ziangvek hmalaknak khal kan do peh vivo ding. SAC ralhrang lam hin rampi hmin hmang tahratin China dodal duhphorhnak le cangvaihnak pawl an rak tuah dah vekin hlanlai ih China Myanmar thubuai khalah a mawhphurtu an rak si, tiah an thusuah sungah cun an ngan tel. Venghnen ram pawl telin ram zate rualremnak, pehtlaih awknak ṭha, mipi ṭanrualnak lam vial hi kan fehpi ringring ding. Venghnen ram pawl a hmelhemter theimi hmalaknak pohpoh, miphun, biaknak lam huatawknak a suakter theimi cangvaihnak pohpoh cu kan dodal in kan dem a si, an ti fawn. China Consulate zung innpi bom puahnak ah hin a luanglu kiang ih tile tlep fit 2 hrawng a hawk ih China ram palai zung lam in ziang thusuah hman an tuah hrih lo vekin zo pawlkom hman in anmai kutthlak a si thu an suah hrih fawn lo. SAC lam cun hi bom puahnak ah mawhphurtu hi kan hawl suak ding ih sualmawh tuahtu cu kai ngah rori dingin kan zingzoi rero lai a si, tiah thu an suah ve. Luaikaw khuapi ah phunsang tlawng le tlawng dang ong dingin SAC in an tawlrel. Karenni ramkulh ih khuapi a simi Luaikaw khuapi ah phunsang tlawng le tlawng dang pawl cu ong dingin SAC in October thla zarhkhatnak ihsin timtuahnak an neih thu tualsung mipi hnenin theih a si. Luaikaw khuapi engineering phunsang tlawng, computer phunsang tlawng, college le pumcawmnak tlawng dang pawl cu November thla ihsin ong thei dingin timtuahnak an nei rero a si. Luaikaw ihsi khuadang ih thlengmi zirhtu pawl khal tlawng on tikih ra tlung tengteng dingin an ko ih tlawng pawl khal an thianfai rero a si, tiah tualsung zirhtu pawl in an sim. Tualsung minu pakhat cun a cang thei lo lawlaw, zoha tlawng a kai ngam cuang ke, kiangkap veng hnen pawl khalah zohman hivek ih ong an um lo pi, tiah a rel. Luaikaw khuasung ih mino tam sawn hi cu CDM tuah an si ih SAC in khuasung a remdai a si ti langter bumnak men ah an zuammi thil a si, tiah an rel hai. Tualsungmi mipa pakhat cun tlawng lawng khal a si lo, department dangdang khal a kelte fehter thluh sal an duh, a cang thei zik lo. Thu ngaingai ahcun tlawng ong khal sehla ralkap ṭantu le SAC vuavang pawl bak an ra cuang zik lo, tiah a rel. Tufang ah hin Luaikaw khuapi sung ih Naungya, Chike, Daw U Khu, Badu, Nanat Taw, Ṭhinghaya veng pawl ah SAC lam in mipi um an siang hrih lo ih Sianpaing, Daw Nu Ku, Nambawuam, Citaya, Lawdama, Dawtama veng pawl ah cun mipi hrekkhat cu an um phahphah thlang, tiah theih a si. Luaikaw khuapi ih hmun thum ṭhen ih hmun hnih hrawng hi KNDF le a ṭanpi pawl in an rak la thei dah zo ih thla 8 sung lai an rak kilkhawi dah nain June thla ihsin an dungsip san sal a si. Leitlun thuthang. Israel Prime Minister ih inn drone in voi thum an kap. Israel ram saklam Caesarea khuapi ih Israel Prime Minister Netanyahu ih inn cu October ni 19 zarhte ni ah Hezbollah lam in drone in an rak kap nain Prime Minister cu a kiangkap ah a rak um lo ih tuahmawhmi zohman an um lo, tiah theih a si. Cuih hnu khalah drone voi hnih an run thlah nain lamzin van parah rak siatsuahsak a si, tiah Prime Minister ih spokesman in a sim than. Prime Minister Benjamin Netanyahu ih colhlennak inn kaptu hi Hezbollah maw zo cia an si ti cu nemhnget fukfi a um hrih lo nain Prime Minister cun amah le a nupi philtumnak a si ih Hezbollah parah kut kan rul sal ding a si, tiah a rel suak. Kei le ka nupi in thah tum ih an hmalaknak hi cu an thil ti sualmi lakih tum zet a si. Kan Israel hmailam sahimnak hrang ral kan domi hi hivek men cun in kham thei lamlam lo ding, tiah social media X, a hlanlai Twitter ah a ngan a si. October ni 7 ni dohruak kan rak tonnak ṭum ihsin kan ram Israel kilhimnak cu kan thleng danglam thluh zo. Iran le a hrihruai pawl in Israel in ra tawk a si phot cun a man an kuan sal ding cu a ol lo nasa ding, tiah a ca ahcun a ngan tel fawn. Tuiṭum Israel Prime Minister le a nupi umnak inn run kahnak drone hi zo pawl ih run thlahmi a si ti theih fel a si lo nain drone pawl hi Lebanon ram sung ihsi rung zuang lutmi cu an si. Lebanon le Gaza cu Israel in a rual in a nuai. Lebanon khuapi Beirut ih Hezbollah hmunpi pakhat cu Israel in October ni 20 ni ah a va kap ih Gaza lam khalah kah awknak a um ih minung 73 hrawng an thi, tiah runsuahnak hnaṭuantu pawl in an rel. Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu ih umnak inn an tuahmawh tum ruangah kutrulhnak ah Beirut khuapi Hezbollah hmunpi cu Israel in a va kap a si. Lebanon acozah ih thuthang a simi NNA cun Israel pawl in Haret Hreik veng ih sizung le Muslim biakinn kiangkap ih milai umnak inn pawl an tuahmawh a si, tiah an than. Israel lam ve thung cun Hezbollah pawl kom ih an thlingthlaknak hmunpi kan ngah ih Beirut khuapi an ralthuam retnak khal kan tuahmawh tel, ralhrang pathum khal an thi, tiah an rel. Cuih hnuah Lebanon lam ihsin voi 70 hrawng Israel an vun kap ih a hrekkhat cu an rak kham thei, tiah Israel ralvennak lam cun an than. Hamas pawl umnak a simi Gaza saklam Beit Lahia cu Israel vanzam in an va kah ruangah Palestine mi mi 73 hnakih mal lo an thi, tiah Palestine mipi kilhimnak hoha zung lam cun thu an suah ve. Mizoram sungah tuizarh ihsin thilri phur mawtaw an cawl hrih ding. Mizoram sung diesel datsi man a kai tukmi ṭhumsak dingin zatlang pawlkom pawl ih dilnak cu Mizoram acozah in pomsak loin diesel datsi man an ṭhum lo ruangah tuizarh October ni 23 ni ihsi thokin tiamcin um loin business ril thei thilri phur mawtaw zaten tlan loin an cawl ding tiah MCVU in zarhte ni ah khan thu an suah. Mizoram Commercial Vehicle Union, MCVU cun diesel datsi man a kai tuk le lamzin a siat tuk ruangah October ni 13 ihsin ril thei hmuahhmuah kan cawl ding tiah CM hnenah thu an thlen ih diesel datsi man kan ṭhum ding a rak ti ruangah an thiltum cu an rak ṭhulh sal dah. MCVU cun Mizoram acozah hnenah diesel datsi man cu litre khat ah rupees 5 ṭhum dingin an rak dil vekin NGO thulai hawltu pawlkom a simi NGOCC khal in litre khat ah 3 ṭhum dingin an rak ngen ve. Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma in October ni 17 ni ah state acozah meeting cu a ko lohli ih, asinain MCVU le NGOCC dilnak cu an thlun thei lo ih, diesel datsi man cu tui an zuarnak ret kel vekten zuar peh dingin thu an thlu. Mizoram sung ih lamzin pawl an siat tuk ruangah nitin a tlanmi ril thei pawl hrang harsatnak a thlen hleiah Mizoram mipi hrang nitin eicop le diesel datsi phurtu mawtaw pawl an siat phah ih hrekkhat tla cu tlan nawn loin an cawl. Curuangah lamzin rem ṭha lohli dingin a pehparmi hoha zung le company pawl in hma la dingah thu an thlen nain tuini tiang zianghman hmalaknak a um lo tiah MCVU cun an thusuah sungah an tarlang tel. Chief Minister in MCVU le NGOCC hnenih diesel datsi ret kan ṭhum ding a rak ti vekin zianghman a can suak lo tikah October ni 19 ni ah Aizawl khuapi ih MOTA office ah meeting ko in acozah thusuak kan pom lo zia langternak ah October ni 23 ni ihsin thilri phur mawtaw zate cawl dingin thuthluknak kan tuah a si. Kan mipi khal in hi thu ah in rak dinpi cio hram dingah kan lo dil a si tiah an ngen tel fawn. A netnak ah nikhua update fing khat ten. Bengal tikel nisuah lai lakah tuihnu ni thum ah cyclone a sem thei ruangah thli le ruah a tlung thei. Myanmar hnuai Bengal tikel saklam ih a semmi thlisa hnget lo derdainak ruangah tuihnu ni thum ah cyclone a suak thei ih ramkulh le ramṭhen hrekkhat ah thli le ruah a tlung thei tiah nikhuatahnak hoha zung lam in October ni 20 ni ah an than. Thlisa hnget lo a derdainak hmun ih hawpnak ruangah October ni 22 hrawng ihsin depression an timi tipi par ih thliherh fate a suak thei ih October ni 23 ahcun cyclone ah a rung cang suak thei a si. Hi cyclone ih thli thaw ruangah Sagaing ramṭhen, Mandalay ramṭhen, Naypyidaw, Magway ramṭhen, Bago ramṭhen, Yangon ramṭhen, Irrawaddy ramṭhen, Tanintharyi ramṭhen le Chin ramkulh, Rakhine ramkulh, Karen le Mon ramkulh ti pawl ah hmun bawhkan in thli le ruah a tlung thei tiah an tarlang. Hmun hrekkhat ahcun rialruah, ṭektla, tilian hruak le leimin tiang hman a tlung thei tiah ralrinnak an pe fawn. Tipi kap tluan hmun pawl ah nazi 1 ah peng 40 tluk ih cak in thlisia a hrang thei ih tisuar san lam hi fit 9 ihsin fit 10 karlak hrawng a sian zum. Vanzam le lawng ih khualtlawng veivak ding hrang le lo ṭuan ramriak mipi hrang ralrin thiamnak dingah an sim than a si. A cemnet tiang in ngaisak ruangah kan lungawi. Nan zaten sun ṭha mang ṭha uh le. Thuthang, thuthang cahram, theihkohnak le awnmawi lam a phunphun kan run tisuah peh vivo theinak dingah kan channel hi like, subscribe, share in in rak bawm hram dingah zaangfah ka run lo dil a si.